Coucou mes amours, j'espère que vous allez bien et si ça ne va pas, ça va aller. Bienvenue sur votre canal de santé et du bien-être au 100% naturel. Comme vous avez dû bien voir sur le titre, vous savez exactement de quoi est-ce qu'on va parler dans cette nouvelle vidéo. Si vous êtes nouveau, n'oubliez pas que sur cette chaîne YouTube, nous enquêtons sur les meilleurs conseils santé, les meilleurs remèdes de maison pour votre bien-être. Abonnez-vous et activez toutes vos notifications pour recevoir nos nouvelles vidéos en temps réel. C'est venu comme un retour de flamme, je me suis retrouvé du mauvais côté. J'étais à fond mais sans état d'âme, tu as joué, je n'ai rien capté. Coucou mes amours, nous aurons besoin du citron, de l'oignon rouge de préférence. Ensuite, nous aurons besoin de l'ail bio de préférence également. Enfin, nous aurons besoin du pur miel 100% naturel. Nous allons commencer par découper l'oignon. On va prendre une assiette dans laquelle on va mettre l'oignon que nous avons découpé. Et ce que nous allons faire par la suite, nous allons également découper l'ail. On va essayer de découper le plus fin que possible. On va rajouter également dans notre assiette. Ce que nous allons faire par la suite, on va rajouter environ 2 à 3 cuillères à soupe de miel, environ pour les quantités que vous m'avez vu utiliser. Enfin, nous aurons besoin du citron. Enfin, finalement, on va presser du jus de citron. Nous allons rajouter dans notre mélange. Ce que nous allons faire maintenant, nous allons très bien remuer. On va couvrir maintenant. On va laisser reposer toute la nuit. Le lendemain matin, voici ce que nous obtenons. Nous obtenons du sirop pur concentré, du sirop antibiotique, anti-tout, anti-grippe, antibactérien. Ça va vous préserver de plusieurs problèmes de santé. Ça va renforcer votre système immunitaire. Buvez une cuillère à soupe le matin, à midi et le soir. Faites boire ceci à tous les membres de votre famille pour préserver la santé de tous. Je vous remercie d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. On va se prendre dans la prochaine vidéo. Mais avant qu'on arrête avec cette vidéo, je tenais à vous rappeler que vous pouvez me suivre également sur ma nouvelle chaîne YouTube Suzanne Bonda pour partager mon quotidien avec moi. Sur cette chaîne, on sera encore plus proche que jamais. Je vous laisse avec les vidéos recommandées. Bisous, bisous. Bye bye.